pasir, mau lihat HP doang kagak boleh. Tiga amat sih. Nasir gangguin aja tuh, jadi gue mati kan? Iya. Udah Sir, mendingan lu balik aja daripada ngeliatin doang. Yaudah dah, gue pulang. Duh, Nasir pengen banget punya HP kayak teman-teman. Tapi Nasir nggak mau minta sama Baba. Oh iya, Nasir kan punya celengan. Nasir usaha sendiri aja dah. Mudah-mudahan tabungan Nasir cukup buat usaha. Alhamdulillah, kayaknya cukup nih buat belanja. Alhamdulillah, udah beli kopi sama gelas, tinggal termosnya dah. Gerobot dah. Kopi, kopinya Bu, kopinya Kak, kopi, kopi. Kopi, kopi. Nah, kopi no, kopi, kopi, kopi. Kopi Bang. Iya kopi. Berapa? Aku aja. Berapa Sasir? 4.000. Kasih Bang. Ya. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi. Jatuh Ki. Aduh. Salah ya cepet-cepet ya. Ini. Kopi, kopi. Kopi, kopi, kopinya Bang. Itu si Nasir ya? Ayo samperin yuk. Udah ayo. Sir, lu ngapain? Jual kopi. Dia kecil-kecil jualan. Mau saya temenin yuk. Yuk. Kopi, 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 kopi. Itu si Nasir ya, Om? Iya kayaknya. Ngapain itu bocah? Samperin yuk. Ayo, ayo, ayo. Lu ngapain, Sir? Iya, lu bobo termos. Jualan kopi, Bang, saya. Oh. Lah emang ngapa lu jualan kopi? Baba lu tahu ini lu jualan kopi? Hah? Baba? Tahu, Bang, tahu. Oh, tahu. Ung, beli Ung, kasihanan. Kagak punya duit gua, Li. Lu, gua ada nih ngepres tapi satu aja udah berdua ya. Udah, kesianan, beli dah, beli. Sir, satu dah. Hah? Satu, Bang? Alhamdulillah. Ya udah, Bang, Nasir bikinin dulu ya. Udah nih. Nih Bang kopinya. Iya, makasih. Berapa ini? 4.000 aja deh Bang. Oh, 4.000. Yaudah deh nih, pegang aja kembaliannya buat lu tuh, buat jajan. Ayo makasih ya Bang. Ya, sama-sama. Ayo dah Om, kita ke tongkrongan aja. Yuk. Enak udah kopinya. Kopi, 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 kopi. Aduh, sepi bener. Mana udah malam lagi. Kita ini dulu dah. Kopi. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi. Sakit banget kaki Nasir. Tega amat itu orang ya. Aduh. Oh iya, hari ini Nasir dapat berapa ya? Coba Nasir hitung dulu dah. Alhamdulillah lumayan hasil jualan hari ini. Nasir tunggu di sini aja kali ya jualan lagi. Yaudah dah. Kopi, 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 kopi. Wah, kopi noh. Kopi dulu lah. Kopi, kopi, kopi. Lu dagang kopi? Iya bang. Oh, bikinin gue deh satu. Alhamdulillah. Ya udah bang, tunggu bang. Ini bang, kopinya bang. Berapa duit ini, Tong? 4.000 aja bang. Terima kasih ya, bang. Ya. Alhamdulillah rezeki lagi. Nasir pulang aja dah, udah malam. Kasihan bapak sendirian dari tadi. Si Nasir kemana sih ya? Udah siang agak kelihatan. Mana kepala lagi puyeng bener lagi nih. Aduh, belum beli obat. Aduh. Abang ngomong sama siapa ya? Mau berobat, kagak punya duit lagi. Obat warung kagak ngenain bener. Pala masih puyeng aja nih dah. Nasir mana sih Nasir ya? Aduh, Baba sakit. Samperin ah. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu Sir, dari mana sampai malam begini? Dari depan, Ba. Nasir habis main. Baba sakit, Ba. Iya Sir, ini Baba pala puyeng bener rasanya. Udah minum obat warung kagak sembuh-sembuh. Nah, terus Baba udah berobat ke dokter? Ya belum Sir. Emang duit dari mana Baba? Baba agak megang duit ini. Baba nggak punya duit, Ba. Oh iya, Nasir kan ada rezeki ya. Biarin dah, Nasir nggak jadi beli handphone. Duitnya buat Baba berobat aja. Lagian handphone nggak penting-penting banget buat Nasir. Nih, Ba, Nasir ada sedikit rezeki nih. Nih buat Baba nih, buat berobat. Lah, lu duit dari mana Sir itu banyak bener? Rezeki, Ba, Nasir. Ya udah nih, pakai aja buat berobat. Lah, lu rezeki dari mana, Sir? Coba ceritain dapat duit dari mana ini? Iya, Ba, jadi gini. Kopi, kopinya, Bang. Kopinya, Bang. Kopi, kopi, kopinya, Bang. Kopi, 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 kopi. Kopi, kopi, kopi. Kopi. Sir, maafin Baba ya, Sir. Baba belum bisa nyenengin Nasir. Iya, Bang, kalau ngapa nih pakai aja duitnya buat berobat. Iya, Sir, tapi Baba janji sama Nasir kalau emang nanti Baba ada rezeki, Baba akan nyenengin Nasir. Iya, Ba, harusnya Nasir yang kudu ngomong begitu. Doain Nasir ya, Ba, sampai sukses. Iya, Sir. Makasih ya, Sir. Ayah, Ibu, maafkan aku yang tak pernah mengerti akan artinya kehadiran. Maafkan aku yang tak pernah mengerti akan artinya perhatian dan kasih sayang. Aku yang dulu selalu bangga dan senang dengan apa yang kalian berikan. Tapi sekarang justru malu karena belum bisa memberikan kalian apa-apa. Ayah, Ibu, doakan aku agar bisa membahagiakan kalian nanti.